jotono ang bwthai kha hambai ma rio, kha bekhoi ma rio, je bo channel no nai tongnai sara Tripura rajyoni chini takhuk rok bukhuk rokno, borokno pho, aini khlai hograno pho, chwraino pho, aini sak bano pho jotono kha hambai. Bo je channel no nai tongnai no jotono khakchangma hambai yaphaio. Tini media ni bwskango bishes khe ma phaimani karon wngkha, thangnai 29 tarikh o chini je ro 47 Ambassa mandal ni keha ongo ba, 63 number booth Sikaribari Dongkari para o Tripura Mothani chini takhuk Raju Chandra Reang, hwnkhe chini madam Jainaboti Reang je media twi saye chini BJP party je chwngno je chini uporo opoprochar bodnam durnam khemo abono hingsa ni da soijo doijo khemani karono ang tini media takhuk ni bwskango phaimani baidho ma wngha. Ma himole brekhe prochar khe himole PTG ni no hwnkhe tasara PMGY ni no BJP rok je khenai rok BJP joining ya khe maya, hwnkhe tere khe khetma BJP songothon ya khe maya. Ar khe bwrak jasai basai khe khub bikhub khe chwng unnoti wngmaya, develop wngmaya hiya chini Jainarong je madam samo abo kok kintu opoprochar o ekdom mitha, kintu abo soti ya, sara Tripura ni borok, sara elaka ni borok si tongo. Bo PTG pho chwngle je maya ni ma jogota borok no chwng je poribar wng hai khe document o ha bihik sai ration card jot card tong hai khe chwng joto somosto chwng wngkong ni khaja ni khe joto no chwng rio. Abo se borok ar khe sao, kintu abo soti ya, joto no sio, joto no nai di. Sabka saath sabka bikas montro chwng abo Narendra Modi ni montro, mul montro chwng se to duro chwng joto no develop wng tongo. Motha khenai pho develop, BJP khenai pho develop, CPM khenai pho develop. Ar khe ba ye ang borok no request khe ma kabo, akhe Tripura rajyo prochar khe nangya takhuk rok. Chwng ba map saslei takhuk khukslei. Nang khe ba chini somaj putri ni chudri tongo, chwng ro pasta para ni chudri tongo. Phai di chwng ba tma, tai di chwng bai malai salai di. Jodi aswk dukho tong khe akhe tang di. Sorasori mukha mukhi salai na takhuk rok bodi khe opoprochar bodnam durnam ta khe di. Tak pho chini ang sara Goksoba ni kok no san thang ya, chini Lokhindo Birendra para o bo PMGY ni 11 poribar maio, 11 poribar o ekmatro BJP le nok thanchu se maio, bad baki Tripura Motha Congress se mai tongo. Beisek bang maio, chwng kom se mai tongo. Hwnkhe chwng buktui khub bikhub khe, brekhe develop wng yang nai. Bo free mairung ma. Nini poribar thang khe, aini poribar pho phaio. Jotoni sara Tripura je nagorik wng toni mani, maya ni ma jogota ni poribar o aro mai tongo. Hwnkhe chwng gas collection ta bibhinno je government ni facility maimo. Sapai lamaya government ni je facility maimo jotoni poribar maya ni ma jogota wngkhe abo borok no mai tongo. Hwnkhe chini Raju Chandra Babu sao, Tripura government no appeal khe pho bo. Je document kwrwi mana pho nok rini wngthok. Hwnkhe document bole keha ain he siddhanto ruling, rule hin tongo. Rule hin tongo, brekhe chwng ri mainai. Nini ration card poribar, job card poribar khe chwng ri tongo joto no. Hwnkhe ration card kwrwi manwi ra Aadhaar card bai chwng ri maya, mala bole ain tongba chwng ri maya. Khomota kajak khe takhuk nwng sa abono bebosta khe bisti agami dino chwngno abole sombhob ya. Chwngno Tripura BJP no chaya hiyo. Brekhe chaya ong, brekhe jasai basai ong, phaidi nangkhe bwskang salaina, ang le abo se sao. Acha, abo chini para borok no bango, chwng ro 63 booth o Dongkarai, Lokhindo, Birendra, tinta para. Arpho chini phainai chini Birendra para no bwrwi aat dos jona phili la hi, abro brekhe kokpi sa hinba, nok maya harko jumya ni nok maya ma, tre wa poripurno mai nai document twi phaidi. Meeting tongo, borok no sanai ang, borok no brekhe brekhe no meeting lai sanai. Ang je khnamo sagrani nakhe. No phaisadi meeting o chwng bwskang sukubar khe kagoj potro joma rikhe nok nuk mai thangnai. Hwnkhe lama maya ma, twi maya ma, tma ma chini sain thaima se kuno meeting ya, titing ya, bata maya ma chwng pa somosto khenai jephano nok phaisa phaidi. Document Aadhaar kaha kaha twi phaisadi. Ari hinkhe media tedia siya, je phai phaidi. Sukubar khe nuk mai nai. Ari hinkhe bo chini ta tin mai pai ya, aspasan mote thani bang ba 10-15 jona chini parang jona phaio. Acha, aswkno dhonnobad jotono khulumkha. Biddo bata, radi bata somosto thangnai bosor o chwng pa document abo already joma thangpaimo se. Head office o thangmo, ta adani select bai khuha. Miya khe pho thang ye kagoj potro uchi document joma ripaima tongo. Ta bo koyek mas ni bsing khe borok mais thangnai ha already. Are hinya official ba bipho samo se. Kuno chwng bebosta khiyani kau ya bo. Borok le bo bura burchuk no miya khe borok aswk boyos, purno boyos wng tongya brekhe bebosta khe riya wng rajyo sorkar o nao tongmo, nao tma mai ha. Abar khe hinya borok no samo. Ang pho nai ye abo channel o nai nai ha. Pura mitha se borok ni abo. Borok le tma bebosta khe mai hala. Borok Tripura Motha ni hoite o borok samung tang ye chwngno se hi party goto babe rajnoitik thung. Bo je kuno scheme bai pho BJP rok rajniti thwngmi himo. Borok le rajniti thwngya khe tman bo media twi saphiye borokni Tripura Mothani hui tei o khe phi tong khe. Borok de rajniti thwng, chwng de thwng. Chwng le thwng, rajniti rok thwng ha, thwng pho chwng spono jasai basai khe tong. Je kuno scheme phai pho, direct direct se phaio. Kuno chwng select khen pho se nangya. Official babe se phaio khe, chwng bre khe jasai khenai. Hwnkhe je upojukto ni sara ole chwng pho rimaya. Tai chini takhuk Saindaram samo sothik no document kwrwima borok no le chwng rimaya. Je document already kheye poribar separate wng tongma khe se je kuno scheme pho mai mle. Khe poribar kwrwimani ma bai mpha bai loge tongya ekta ration card ni toro bole kwrwi je kuno scheme pho rimaya, je kuno family pho. Chini le chwngno sabka sath, sabka bikas je BJP ni songbidhan, BJP ni ain sringkhola, aboni mutabek se chwng samung tang to kehano pho jasai pho khiya chwng. Aswkno. Oro chwngno riyamo khe, o chwngno sipho siya nogo se tongo. Nogo tongmo se, obo adekno mobile bai chek ha. Chakbekma chek khlaio. Chakbekmani mung khe kma? Santirung. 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 Santirung chek khlai ha. Ro o meeting phai sa di. Ro o tini o meeting phai khe, sukubar khe joma ri khe, chwng nok pho mai nai, nok pho ri nai. Chwng ne chak pho siya, phui pho siya. Je chwng phai khe phai ha, chwng moha ma sini. Hingkhe phai di, phai sa di joto joma se party pho party ya, moha pho moha ya. Je pho phai phai di, hingkhe ba chwng phai ya de. Tre abar nok mai nai, harkut tre abar nok mai nai, hingkhe nok pho mai nai pho, hei mai phi nai. Ari se sao. Santirung sami. Santirung song saha. Umbo matang song saha. Jaina song. Jaina song. Jaina, Santirung. Bro ari hing saya mobile bai hing khe chung phai ha. Khe chune bo bo mai nai bo bo mai ya pho siya. Bata bo koi mai nai hing sa khe koi chune phai nai no bri rok si ma muk pho siya ya. Last muk pho sa ta. Hingke meeting o khe tamo, meeting o khe tamo salai kha norok? Ang le meeting le muk sa sana ya mano chini party kwrwi mo ye. Ang siyo. Tom hini sa nungno meeting o. Bono khe aini pal no khe, burchuk no khe bua bo kwrwi kha, muk bo kwrwi kha. Nung le tmangmi bata maya o, phai di sa phai di hiye, yak jora rom sola khe bung bata ye sa ha. O din je Mongolbar ni gothona, Raju Chandra Reang, Jaina Rung Reang, hingke Dokhi Rung Reang, borok pas soi jona nok manya hinwi je media o saka. Thik ase, je manya to manya tongkho, hingke borok to already manpaijak. Raju Chandra bo PMAYG mankha 23-24 o. Mane bini nok to kode complain kho bo tang saimanya. Bo mankha Jaina Rung Reang, bo bo PTG hoite mankha, 17-18 o mankha, je hingke tei kaisa Dokhi Rung Reang, bo khe tang karono manya. Bini already bo nok manpaijak, bini registration je registration khai phuru, registration khaimani dino bini nok mankha hinwi already kao, obo proof tongo, naimano. Naidi, obo. Bini ID. Naimano hwnkhe tei kaisa Jaina Rung Reang, tei kaisa Doyaboti Reang, borok to already nok manpaijak, borok no phano thangwi phunuk mano je chini Dara Nogen bumung o je borok mitha prochar khaimani BJP join rikha hinkhe nok rinai, ba pun rinai, wak rinai, tok rinai, obo mitha prochar. Borok Mongolbar o khe borok media twi saka, Budbar o khe BJP o joining program tongo. Borok obono bibranto khaina bagwi se borok hai khe khaio. Raju Chandra Reang, Jaina Rung Reang borok ek loge wngkha, ek loge khaiwi borok paran borokno bibranto khaiwi disturb khaina naio ta. Kintu Raju no kaisa kok sana muchungo, last warning, bini bagwi jodio next time o bodi ati tei waisa mitha prochar khaikha hinkhe bini bagwi chwng FIR direct khainai thana o thangwi.